mantan pembalap Grand Prix asal Inggris, Dave Huewen, berbicara mengenai peluang pembalap Movistar Yamaha, Valentino Rossi untuk menjadi juara dunia MotoGP musim 2019. Menurutnya, Rossi akan sangat sulit untuk merebut gelar musim ini. Huewen menganggap The Doctor terlalu tua untuk menjadi juara dunia. Ketika Anda 39 tahun, usia mulai mempengaruhi penampilan Anda dengan motor, ditambah fakta persaingan ketat dari dua bintang muda seperti Marc Marquez dan Maverick Vinales. Saya akan terkejut jika Rossi merebut gelar juara dunia, ujar Huewen kepada Sports Bwin dikutip dari CNN Indonesia, Kamis 1 Maret 2018. Tidak diragukan lagi Rossi akan diingat sebagai yang terhebat dalam sejarah dan mungkin meraih beberapa kemenangan musim ini. Tapi saya melihatnya dia akan sulit merebut gelar juara dunia ke-10, ucap Huewen. Valentino Rossi sendiri seperti diketahui telah menginjak usia 39 tahun pada MotoGP musim 2018. Sementara itu, seri pembuka MotoGP 2018 akan berlangsung di sirkuit Losail, Qatar, pada 16–18 Maret 2018.